Salutations Legion, this is Ayumerch, and today I will be reading some Latin. This is Horace Satires 2.6, lines 77 to 115, or his satire about the city mouse and country mouse. So let's get started. Cervius haec inter vicinos Caridaniles ex re fabellas. Si quis nam lauda Darelli sollicitas, ignarus opes. Sic incipit olim. Rusticus urbanum muremus pauper fertur accepisse cavo. Veterem vetus hospes amicum. Asper et attentus quaesitis, ut tamen artum solveret hospitiis animum. Quid multa neque ille se positi ciceris nec longum invidit avenae. Parit et ore ferens acinum semesaque lardi frusta dedit, cupiens varia fastidia cena vincere tangentis male singula dente superbo. Cum pater ipse domus palea porrectus in orna esset ador loliumque tabis meliora relinquens. Tantum urbanus ad hunc: Quid te iuvat, inquit, amice? Praerupti nemoris patientem vivere dorso? Vist homines urbemque feris praeponere silvis? Carpe viam, mi crede, comes. Terrestria quando mortales animas vivunt sordida, neque ulla est aut magna aut parvo leti fuga. Quo pone circa, dum licet, in rebus iucundis vive beatus. Vive memore quam sis aevi brevis. Haec ubi dicta agrestem pepulere, domo levis exidit. Inde ambo propositum peragunt iter, urbis aventes moenia nocturni subrepere. Iamque tenebat nox medium caeli spatium, cum ponit uterque in locuplete domo vestigia. Rubrum rubicundo tincta super lectos canderet vestis eburnos, multaque de magna superessent fercula cena, quae procul extructis inerant hesterna canistris. Ergo ubi purpurea porrectum in veste locavit agrestem, velluti succinctus cursit ad hospes continuatque dapes, nec non verniliter ipsis fungitur officiis, praelambens omne quod adfert. Ille cubans gaudet mutata sorte bonisque rebus agit laetum convivum, cum subit ingens valvarum strepitus lectis excussit utrumque. Currere per totum pavidi conclave magisque exanimes trepidare, simul domus alta Molossis personuit canibus. Tum rusticus: Haud mihi vita est opus hac, ait, et valeas? Me silva cavusque tutus ab insidiis tenuis olabitur eru. That's all that I have for this video. I hope you enjoyed, even though it was a short one. And I hope you felt relaxed. And I will see you